Aradan yarım saat keçer-keçmez Bekir endi şeerde edi, yolda körgen şeylerni tamamen unuttı. Arabasını çarşınıñ kenarına, o bir köylü arabalarından eppeyi uzaq yerge, köylü eviniñ yanına yanaştırdı, atnıñ başına yem torbasını astı, özü de qavege doğru ketti. Amma o qavege kirmek niyetinde degil. Qaveniñ içi pek qalabalıq edi, faqat ne çoban Seydalini, ne Enverni, ne de başqa birini körip oldı. Artıq Seydali bu yerlerge kelmez, daa ne işlerini üyken oğlu Remzi becerir, em de usta olğan, daa ne özü de evinde oturır. Remziniñ de aqılı ermeni aqılından eksik degil. Baq sen, e, Çobanlar da adam oldılar. Bizim topraq olnıñ toprağından eki kere çoq, amma kene de yollarda sürünip yüremiz. İşte, komalizma da kelmekte. Baqayıq kimge yaracaq? Lafazanlarğa yaramayıp kimge yaracaq? Komalizma dedikleri de asılında lafazanlıq degilmi? Komalizmanı körmek istegenler qavege kirsinler. Laf da laf, artı kesilmey. Men kirmem. Bekir qavege kirmemege kesen-kes qarar berdi, solğa burulıp, çarşınıñ o bir tarafında bulunğan Çufut Leviniñ tükânına taraf adımladı. Çufut Levi şişman vucudınen alçaq ve tar tükân qapısını tıqatqanday qapıda otura, avuçlarını oqalap, bazıda küçük, tombul parmaqlarını biri-birine keçirerek, tükân ögünden keçken-ketkenini solğun-yorğun adamlarnı seyir ete, sanki dersiñ olarnıñ ceblerinde ne qadar para olğanını bet sımalarından añlamaq istey edi. Levi uzaqta adamlar arasında Bekirni kördi, ellerini oña uzatıp, adımladı, Vay, Bekir ağa! Bizlerni unuttıñ, Bekir ağa, dep, Bekirniñ qoltuğına kirdi, beraber tükânğa taraf kettiler. Aşaycağım, içecegim bar, dep bizlerni unuttıñ, Bekir ağa. Hatır bile soramaysıñ. Siziñ köylüler bu yerden keçkenday olsalar, hatırımnı soraylar. Öksüzniñ alını bir kere sorasañ, Alla saña biñ savap berir. Ne vaqıttan berli seni körmedim, Bekir ağa, ne vaqıttan berli? Qarıñ, qızıñ, ayvanlarıñ, tarlalarıñ, bağlarıñ, bağçalarıñ, tütünleriñ, almalarıñ, armutlarıñ nasıllar, yahşılarmı? Vallai, bizni körmege kelmeysiñ, Bekir ağa. Tükânğa yaqınlaştılar. Bekir yağınıñ fiyatını soradı, Çufut Levi saqalını qaşıdı, Bekirniñ betine diqqatnen baqtı. Ne? Yağmı? Yağ dedimi, Bekir ağa? Yağ yoq, yoq. Tansıqlıq başlandı, bilmeysiñmi, Bekir ağa, tansıqlıq başlandı. Yağnıñ fiyatı er yerde eki kere arttı, mende de aynı fiyat. Aynısı ne qadar? 150 rubleden üç yüzge çıqtı kilosı, bir kapik aqqıñnı aşamam. Bir ay evelsi yüz kümüşke alğan edik, ğaliba. Vallahi, Bekir ağa, unutqansıñ, yüz ellige alğan ediñ, yüz ellige. Yüzge aldım, olân, meni sersemletme. Yüzgemi? Vallahi, unutqansıñ, Bekir ağa. Unutmadım, erif, bıraq artıq çufutlıqnı, kel adam ol, müşterini aldatmaqtan ne fayda? Ya ilâiy, Bekir ağa, menim kibi bir öksüzni incıtma. Çufut deme maña, közüñni seveyim. Qırımçaq deseñ yanmam, amma çufut deseñ adamlar meni İzrailden keldi dep sayar. Vallahi, men buralıyım. Buralı olğanıñnı bilem, amma kene de adamnı sersemletesiñ. Ya Alla! Tatarnı kim sersemletip olur? Seniñ kibisini aldatqan ceennemge kirer, Bekir ağa. Menim yerim cennette. E, yağ qaçqa? Eski fiyatına. Demek, yüz kümüş? Yüz kümüşniñ yanına elli daa, eter 150 kümüş. Meni açuvlandırasıñ, vallai keterim, bir daa seniñnen alış-veriş yapmam. Ya ilâiy, qıynama meni, Bekir ağa, öksüzni horlamaq günahtır, vallai günah. E, qaç kümüş? Tenekeniñ tübünden olsa, yüz kümüş. Yaşa, işte böyle adam ol. Üstünden olsa, 150 kümüş. Sen maña tübünden ber. Tübündenmi? Vallai, Bekir ağa, saçıñnı, saqalıñnı aq bastı, amma kene de yağdan añlamaysıñ. Teneke tübündeki yağnıñ yarısı çör-çöplüktir. Çör-çöplükni ne yapacaqsıñ? E, öyle olsa, üstünden ber. Tükânğa kirdiler, Çufut Levi ellerini sıypalay, dükânnıñ bir köşesindeki yağ tenekeleriniñ üstünden çuvallarnı aldı. Qaç kilo? Bir teneke. Levi tenekelerge diqqatnen baqtı, er birini tutıp sıqıp baqtı, ortadan bir danesini çekip çıqardı. İşte, bunı al. Amma onıñ tübünde çöplügi bar. Bu tenekede yoq, bu temiz. İçinden bir çöp tapsañ, qaytarıp ketir, parañnı beririm. Bu tenekeniñ yağını 170-ke satam, amma sen 150-ge al. 150. Bir kapik bile aqqıñnı aşamam. Temizmi? Bir çöp tapsañ, ketir, parañnı qaytarıp beririm, Bekir ağa. Ya, menim başqa işim yoq dep belleysiñmi? Şeerden köyge, köyden şeerge yağ taşıycağımmı? Amma yağ temiz, Bekir ağa, bunıñ kilosını 170-ke satam, vallai, yarı fiyatına berem de, üstüne de bir öpke eşitem. Bekir, öpkelemediñ ya, dedi, qarısınıñ sözüni hatırladı, paalı alğan ucuz alır. Madam ki, yağ temiz. Parasını ödemek içün qoyun cebinden eski, ipranğan cüzdanını çıqardı, Çufut Levi Bekirniñ cüzdanına közlerini tikip, tombul parmaqlarınen siyrek saqalını qaşımağa başladı. Vallaiy, bir teneke yağ. Başqasına 175-ke bergenimni saña 150-ge berdim. Batırdıñ meni, Bekir ağa, batırdıñ. Amma sen yahşısıñ. Ruslarğa kilosını 200 kümüşke satam, amma saña 150-ge. Seni sevem, Bekir ağa. Hatırıñdamı, 100 yıl evelsi menim oğluma bir sepet yüzüm ketirecek ediñ? Bekir apansızdan bir şeyni hatırlağan kibi olıp, cüzdanını qapattı. Kim? dedi. Sen, Bekir ağa, sen, vallai unutqansıñ. Ne qadar unutçaqsıñ sen, Bekir ağa? Dermandan tüştiñ, ğaliba. Ne oldı saña, er şeyni unutasıñ? Çufut Levi közlerini ayretnen açtı, cüzdanını cepke soqqan Bekirniñ eline diqqatnen baqtı. Vallaiy, men 150-ge satam, ermeni kavakân kilosını eki yüzge satmaqta. Sirke istemeysiñmi? Yoq. Kürpe kerek degilmi, yarı fiyatına? Yoq. Un? Yoq. Bekir yavaş-yavaş barıp, yağ tenekesiniñ çetine oturdı, közlerini daa pek açıp, Çufut Leviniñ betine tikildi. Ulan, Çufut Levi! Aman, Allanı sever isen, maña Çufut deme, Bekir ağa, men bu yerlim. Ne farqı bar ya? Yaqınca kel, senden bir şey soraycam. Levi Bekirniñ yanına keldi. Seniñ qafañ aqıl anbarı eken, öylemi? Valaiy, öyle derler. Amma men siziñ kibi beylerden aqıl parası istemem. Aqılımnı da yağnı bergenimday bedava beririm. Bekir közlerini yerge aldı, soraycaq şeyini bayağı tüşündi, eñsesini qaşıdı, başını köterip, közlerini Çufut Leviniñ közlerine tikti. Dağ yıqılırmı? Ya ilâiy, dağnı ne diye yıqa, yıqacaq olasıñ, Bekir ağa? Saña dağnıñ ne zararı toqundı? Ulan, eşek erif, men yıqmaycağım. Yıqılırmı dep sorayım. Çufut Levi tombul parmaqlarınen siyrek saqalını qaşıdı, Vallaiy, dağnı nasıl yıqacaqsıñ, Bekir ağa? Ulan, eşek erif, men yıqmaycağım. Yıqılırmı? Amma dağ nasıl dağ? Roman Qoşmı? Çatırdağmı? Ayudağmı? Yoq, öyle balaban dağ degil, menim tarlamnıñ üstündeki Quşqaya. Vallaiy, Quşqaya dese, Bekir ağa, quş kibi ufaçıq bir şey dese? Quş kibi ufaçıq da degil. Bu seniñ tükânıñdan belki on, belki de yigirmi kere büyüktir, yarısı taş qaya, yarısı topraq. Devirilirmi? Vallaiy, ne zararı toqundı, ne içün Quşqayanı deviresiñ, Bekir ağa? Ulan, eşek oğlu eşek, men deviremmi? Ya ilâiy, ya kim devire, kim, Bekir ağa? Ruslar. Devirilirmi? Devirmelerini sen istediñmi, Bekir ağa? Sen istediñmi? Bekir başını egdi, ğazaplı bir sesnen, Quşqayanı menim tarlama devirseler, tarlanıñ yarısı elden ketecek, dedi. Ya ilâiy, ne içün sen maña demin Quşqaya demediñ? Vallaiy, 175-ke satqan yağımnı 150-ge berem de, kene maña inanmaysıñ, Bekir ağa. Ne içün inanmayım, inanmasam, sorar edimmi? Çufut Levi egildi, yımşaq tombul ellerini Bekirniñ tizlerine qoydı, közlerine Bekirniñ yüzüne tikip, Saña aytayım, dedi. Ayt. Devirmezler. Ya-a, devirmezler, devirmezler, vesselâm. Ya-a, devirmezler. Kim devire bilir, Bekir ağa? Birisi çıqıp Quşqayanı devirecegim der ise, bil ki, o budaladır. Doğru, men de budaladır dedim, em de budalağa beñzey edi. Valaiy, Bekir ağa. Menim yanımda bir rus çalışa. Rusmı? Rus. Bir degil, eki rus. Eki rus. Valai, sen zengin oldıñ, Bekir ağa, amma yağnıñ fiyatı kene de 150. Bir qaşıq aqqına aşamam. O rus da, ho-ho, devirmezler, dedi. Men de devirmezler deyim. Amma baq, Yaltanıñ aldından çamlarnı keseler, töpelerni devireler. U-u, seniñ köyüñ başqa, Yalta başqa, seniñ köyüñde rus barmı? Eki dane, menim yanımda çalışalar, biri Kalamala, biri İvan. Yalnız eki danemi? Eki dane, baba-oğul. E, kördiñmi? Eki rus ne yapa bilir? Yaltanıñ ise yarısı rus. Doğru aytasıñ. Vallahi, köylüniñ tarlasına dağ devirilirmi, Bekir ağa? Öyle bir şey yapılacaq olsa, ükümetniñ adamı kelir, kâtip derler oña, yani naçalnik. Öyle orta yerden dağnı seniñ tarlaña devirecegim demez. Kâtip kelir, elinde ükümetniñ kâğıtı, fermanı. Doğru. Onı istemeysiñmi? Ber. Kâtip eline fermannı alıp evine kelir, tarlaña kirmez. Doğru. Cılap da kerek. Ber. Ükümet meseleni kâğıtqa yazar, añlatır, tarlaña bir zarar kelecek olsa, ükümet zararnı ödemek içün bu qadar para berecek dep kâğıtqa yazar. Yaşa. Qafaña aqıl anbarı degenleri doğru eken, Leve. Kürpe istemeysiñmi? İsteyim, ber. Zararnı öderler, çünki tarla seniñki, ükümetniñki degil, seniñkimi? Menimki, babadan qalğan miras. O-o! Baba mirası? Kimse toqunıp olamaz. Komalizma topraqlarnı ala degen bir laf eşittik. Kimden eşittiñ, Bekir, kim ayttı? Men ayttımmı? Yoq, sen degil, köylüler uyduralar. Sen başqasınıñkine degil de, menim lafıma qulaq sal. Rusiyede ne içün inqilâp oldı? Topraq içün. Ne içün qan töküldi? Topraq içün. E, topraqnı kim alacaq? Bir kimse. Topraq alınmaycaq, berilecek. Baydarda Mordvinniñ topraqlarını tatarlarğa bereler. Öylemi? Öyle. Yaşa, qardaşım Levi. Abulkat kibi aytasıñ. Em vallai aytqan şeyleriñ doğru. Sirke istemeysiñmi, Bekir ağa? O-o-o! Sirkeni unutmayım, qarı rica etken edi, yahşı da aqılıma tüşürdiñ. Çufut Levi yerinden turdı, özünden memnün olıp külümsiredi, küçük yımşaq tombul ellerini sıypalay-sıypalay tükânnıñ içerisine kirip ketti, birazdan eline defter, qalem alıp çıqtı, mermer tezgâhta egilip, Bekirniñ esabını yazıp başladı. Yazarken, Valai Bekir ağa, Alimge yağnıñ kilosını 175-ke satam, saña 150-ge, dedi. Sen de tarlañda ruslarnı çalıştırasıñ. Valai zengin oldıñ, Bekir ağa, zengin. Bekir terenden köküs keçirdi, elini tizine urdı. Ah, ah, o eki rus menim başıma musallat oldı, musallat, dedi. Ya ilâiy, ne oldı dediñ, ne oldı? Başıma belâ aldım, belâ. Ne içün belâ aldıñ başıña, vallai yazıq degilmi saña, Bekir ağa? Yazıq, yazıq, amma ne yapayım? Vallai saña yazıq, Bekir ağa. Eki rusnıñ sebebinden altı can yandı. Vay-vay, maña aytmadıñ, Bekir ağa, kim yandı, kim öldi, kimni kömdiñ? Bekir qolunı köterdi, yanğan canlarnı parmaqlarnen saydı. Battalnıñ Enverini bilesiñ degilmi? Bilem. Saqallı Qalamalayevniñ yanından keçip keterken, Enverniñ beş yaşındaki oğlu ondan qorqıp, damdan yıqıldı. Bala başını ezdi. Bir. Vay-vay, yazıq olsun balanıñ başına. Bizim Maçik hastalandı, pıçaq astına kirdi. Eki. Vay-vay, yazıq olsun Maçikke, ne içün etini ketirmediñ, Bekir ağa? Ev ögündeki bostanda eki qabaq örkeni bir kereden qurudı. Üç. Vay-vay, yazıq olsun qabaqlarğa. Qurutmazdan evel ketirgen olsañ, satar edim, Bekir ağa. Eñsemde çıban çıqtı. Dört. Vay-vay, yazıq olsun enseñe. Ayşeniñ canını yaqtım. Beş. Vay-vay, yazıq olsun qızğa. Beş can yandı işte, episi Kalamalanen İvannıñ sebebinden. Vay-vay, Çoban Seydalini bilesiñmi? Bilem, közüni seveyim, ne de yahşı, o da qalqtı meni sögmege. Vay-vay, ne sebepten seni söge, Bekir ağa? Qaydan bileyim, evine toprağına rus aldı dep, milletni maña qarşı ızğıştırmağa başladı. Vay-vay! Pek yaramay adamlar o Seydali, pek yaramay. Yaramaymı? Yoq, yahşı. Yahşımı? Yoq, fena. Sen bir ayt, men eki. Eki de aytsam az, üç de. Çünki fenadır cenabet, fena. Döner dolap kibi ekiyüzlü. Bu eki rusnı toprağıma almazdan evel yahşı arqadaş edik. Oğullarınen kelir, daima işimde maña yardım eter edi. Endi ise betime baqmay. Vay-vay, ne sebepten baqmay, Bekir ağa? Bilmeyim. Yanına rus yavurnı aldıñ dep. Musulman toprağına rus ketirdiñ dep. Vay-vay, amma özü ermenilernen alış-veriş ete. Bekir közlerini açtı, ayretnen Çufut Leviniñ betine baqtı. Yoq, canım. Ebet, ebet, ermenilernen ağa-qardaş kibi keçine. Bekir birden yerinden turdı. Ermenilernenmi? Çufut Levi de defterini, qalemini tezgâhqa bıraqtı. Bekirge yaqınlaştı, tombul parmaqlarınen siyrek saqalını qaşıdı, Bekirniñ betine diqqatnen baqtı. Demek böyle? Ne içün maña aytmadıñ, Bekir ağa? E, bular köy davaları. Şeerliler böyle şeylerden çoq añlamazlar dep aytmadım. Ya ilâiy, men añlamasam kim añlar, Bekir ağa? Men seniñ adamıñ degilimmi? Adamımsıñ ya, amma bu çoban Seydaliniñ ermenilernen tutunması nasıl ola? Ya ilâiy, meni ziyanğa oturttıñ, Bekir ağa, 175-ke satqan yağımnı saña 150-ge berdim. Çoban Seydali ermeniniñ dostu. Aytmasa, canım. Vallai, bu sene çoban Seydaliniñ kirazlarını kim sattı? Men degil, ermeni, Kavakân sattı, Bekir ağa. Öylemi? Vallai, men yalan aytırımmı, Bekir ağa? Menim yerim cennette, vallai. 175-ke ketken yağnı saña 150-ge sattım. Toqta, biraz toqta, Seydaliniñ kirazlarını ermeni Kavakân sattımı? Ya kim sattı? Madamki men satmadım, demek ermeni Kavakân sattı. Bıltır yüzümlerini de Kavakân sattı, armutlarını, almalarını de Kavakân sattı. Bekir yumruğını tezgâhqa urdı. Vay seni döner dolap, ey! Vallai, Bekir ağa, quvetnen urma, tezgâhımnı qırarsıñ, yañısını almağa param yoq. 175-lik yağını 150-ge aldıñ, vallai batırdıñ meni. Toqtasa biraz, toqtasa, bir kapik aqıñnı aşamam. Men de aqıñnı istemem. Demek öyle, Seydaliniñ malını ermeni sattı, e? Vallai, ermenilerge qardaş kibi, bu yıl ermeni Kavakân Seydaliniñ malını trenge yüklep Moskvağa aydacaq, ermenige ortaq oldı. Vay anasını! Vallai, menim yağıma yazıq, ucuzğa ketti. Aqıñnıñ keçmesini istemem, kilosını 175-ke satar isen, men de 175 beririm. Yoq, yoq, saña 150. Hayır, 175, bir kapik eksigine almam. Demek öyle. Ermenilernen alış-veriş yapar da, maña köyge yavur ketirdiñ demege qalqar. Vay seni döner dolap! Toqta da, men seni bir köreyim. Vallai, Bekir ağa, saqın adamnı öldürme, sen onı bugün öldürseñ, o da yarın kelip meni öldürir. Yazıq olur maña, oğlum şolom öksüz qalır. Qorqma, qardaşım, qorqma, öldürmem. Rezil ermenilernen alış-veriş yapqan yüzü qara. Yapar isen, yap barem, sesiñ çıqarma. Yoq, maña köyge yavur ketirdiñ demege qalqar. Maña maçikni rum boğasına alıp bardıñ demege qalqar. Vay anasını! Vallai, bizim yağ 150-ge ketti. 175. Vallai, 150-den sayarım saña, Bekir ağa. Bekir yumruğını mermer tezgâhqa daa da küçlü urdı, 175 dedim, 175, dep qıçırdı. Sağ ol, bar ol, Bekir ağa, ya ilâiy, 175 dediñmi? 175, bazarlıq yapmaq içün men yavur oldımmı, ermeni oldımmı? 175, ayda al qalemiñni yaz baqayım. Tombul Çufut Levi başta ellerini biri-birine ışıqladı, qalemni aldı, mermer tezgâhqa egilip, esapnı yazdı. Yağnı 150-den yazacaq edi, amma Bekir onı 175-ten yazmağa mecbur etti. Levi unnı, kürpelerni, cılapnı, sirkeni de yahşı fiyatlarnen esap-kitapqa kirsetti. Bekir yanıp-yaqılıp öpkelenmekni devam ete, elleri qaltıray. Qoyun cebinden ipranğan cüzdanını çıqarıp kâğıt paralarnı saydı, 8500 ruble bermek kerek edi. Çufut Levi sesini çıqarmayıp cüzdanğa baqa, Bekirniñ cüzdanında daa çoq para olğanını añladı. Vallai, Bekir ağa, Cüzdanıñ eskirgen, saña yañı cüzdan kerek. Para olsun da saqlamağa yer taparım. Vallai, tütünlerini satqan soñ o qadar paranı qayda, qayda saqlaycañ? Saña yañı cüzdan kerek. Levi şay der eken, tükân içine ğayıp oldı, birazdan soñ yañı cüzdan alıp, ortağa çıqtı. Bu, üstü arap ariflernen süslendirilgen bir cüzdan edi. Valai, Bekir ağa, bu cüzdanğa bir baq. Böyle cüzdan biñ kümüşke bile alınmaz. Sen menim dostum olğan olsañ, onı saña satar edimmi? Canım, cüzdannı men ne yapayım? Valai, Bekir ağa, cüzdannı ne yapayım demeñ nedir? Dün ermeni Kavakân keldi, bu cüzdannı istedi, amma özü içün degil, bilesiñmi kim içün? Çoban Seydali içün. Vay anasını! Bugün saba da keldi, cüzdannı istedi, satmadım, seniñ içün saqladım, amma almasañ satarım. Men cüzdannı ne yapacağım? Öylemi? Vallai, men yalan aytırımmı, Bekir ağa, mende para yoq. Sen almasañ, ermenige satarım, ermeni de Seydalige satar. Eh, öyle ise ber. Bekirniñ esabı 12 500 kümüşke çıqtı. Bekir parasını tekrar-tekrar saydı, Çufut Levige 500 kümüş borclu qaldı. Tütünlerni Yaltağa ketirgende ödeycek oldı, ayrıca söz berdi, malnı azırlamasını, aqşamğa taba kelip arabasına yükleycegini aytıp, tükândan çıqtı. Alışqanlıqnen çarşı meydanını keçip, qavege taraf ketti, amma qavege yetip barmazdan evel çoban Seydalini onıñ qavede bulunması ihtimalını hatırladı. Barmam cenabetniñ yanına ermeninen alış-veriş yapa dep tüşündi, asabiylendi, qaltırağan ellerinen bir tütün sardı. Bekir şaşmaladı, angi tarafqa ketmekni, ne yerge baş urmaqnı bilmedi. Ha, biz eki rusnı çalıştıramız, o ise köyge yavur ketirdiñ demege qalqtı, özü ise ermeniniñ elinden ötmek aşay. Ermeni çufut degil, çufut musulman degil, amma hristian da degil. Madamki musulman degil, hristian da degil, demek bu alda onıñ malı ne aram, ne elâl. Amma ermeni? Oho, birinci duşman kim? Ermeni. Yoqsa rusmı? E, rus da, ermeni de aynı şey. Soñra çufut. Bular ise mallarını birinci duşmanğa bereler. Birinci. Böyle tüşünceler esaretinde Bekir çarşı ortasında turıp tütünini içip bitirdi, ancaq bundan soñ biraz yatıştı. Arabanı Çufut Leviniñ dükânına çekip, satın alğan şeylerini yükleycek oldı, amma birden Esmanıñ Ayvasıldaki qısım aqrabalarını hatırladı.